Tere armsad, siin on veebruarikuu ülevaade jääradele. No nii, jäärad. Teile ma soovitan nüüd meelekindlust ja tugevust, sellepärast et mingi ja püsivust eelkõige. Sellepärast et need plaanid, mida te nüüd olete ehitanud praegu, eelmine kuu ja võib-olla juba aasta lõpust, kipuvad teil kokku kukkuma, sellepärast et need plaanid ei ole päris, ütleme, õiglased olnud teie enda ja teiste vastu. Või siis te olete kuidagi kiirustades tahtnud midagi või kiiresti tahtnud saavutada, ehk siis nüüd sel kuul te saate aru, et kiirustades ei saade mitte midagi. Püsivuse ja nii-öelda rahumeelse edasiminekuga on võimalik palju rohkem saavutada. Nüüd tõenäoliselt see, et teil mingid võimalused ära kaovad, mida te olete oodanud või lootnud või tahtnud, võib teid viia selleni, et te ei märka ega ei hinda seda, mis teil on, vaid nutate taga seda, millest te ilma jäite. Ehk siis sellega te tekitate endale väga suure koorma esiteks, emotsionaalselt raske olukorra, mille tagajärjeks on tõenäoliselt see, et te elate seda kuidagi moodi teiste peal välja. Kahjuks sellised asjad tihti peale elatakse välja kõige lähedasemate inimeste peal. Ja nüüd te peaksite mõtlema, kui palju teie lähedased jaksavad kanda seda koormat, mida te neile selga panete või mida te neilt ootate. Teie ootused teiste suhtes on väga kõrged ja iga tagasilöök, mis on nii-öelda pigem elu õppetund, koht, kus saaks järele mõelda, kuidas ma saaksin paremini, kas ma ikkagi pean praegu seda saama või seda tegema. Et lihtsam on alati just nagu kellegi teist süüdistada selles. Et siin on teile väga suur hoiatus selle kohta, et te ei süüdistaks kedagi muud, sellepärast, et mida vähem te just nagu endale otsa vaatate nendes olukordades, seda raskem teil on saavutada seda, mida te tegelikult tahate. Selle asemel, et istuda ja taganutta, süüdistada, põhjusi otsida, oleks hea edasi liikuda ja mõelda, kuidas ma saan seda, mida ma tahan. Paremini, ehk siis lihtsamini. Alati saab lihtsamini, te olete väga raske või keerulise tee valinud, mis teeb teil olukorra veel raskemaks või oleks teinud tulevikus veel raskemaks. Kui te täna või nüüd, kui need asjad, võimalused, plaanid kokku kukuvad, sellest aru ei saa, siis mõne aja pärast tagasi vaadates te mõistate, miks see vajalik oli ja miks see hea oli ja kui te nüüd nende asjade juhtudes juba praegu suudate selle pilguga vaadata, et miks see ära lõppes. Analüüsida, kas ma oleksin saanud midagi valesti teha, millega see oleks võinud lõppeda, sellepärast, et te olete mingisugused plaanid teinud kuidagi väga läbi mõtlematult lihtsalt sellepärast, et ma tahan seda saada. Ja sellepärast
ei anta seda teile niisugusel moel, nagu teie olete seda tahtnud, kuna see oleks pigem hiljem teile endale kahjulikuks osutunud. Nii et võtke rahulikult ja Irma rabelemata. Minge lihtsalt edasi oma eesmärgi poole, ehitage oma nii-öelda vundament uuesti, oma plaanide vundament läbimõeldult, mitte samamoodi nagu enne. Sest kui te üritate ühte asja samamoodi teha, siis te ei saa oodata sealt erinevaid tulemusi. Kui ikkagi võimalused sedasi teil käest ära võetakse või nii-öelda ära kaovad, siis tasuks vaadata, milles põhjus võiks olla ja kuidas ma saan seda teisiti teha. Aitäh ja olge hoitud!